Esaki ta, mi por splika ku ta tin dos kabel prinsipal di web te kinan, dos di opwekkingscentrale te kinan, anto kinan nos ta verspreide rond den área di stad te ku na Palm Beach. Awe mainta nos ta por aki na nos onderstation completamente nobo. E station aki nos a inaugur'é djabièrnè ultimo, unda ku tur nos personal tabata presente, e personanan, stakeholdersnan tabata presente. Pa asina nos a duna bamisa inicio oficial na e uso di e onderstation aki. For di tres cuatro aña caba nos a cuminsa planifica esaki unda cu e tempo ey nos a worde notifica cu e onderstation existente e tempo ey no ta bay haya servicio mas pues cu e piesanan, instalatie etcetera ta bay bira obsolete. Esaki ta hasi ku nos mester a kuminsá ku un diseño kompletamente nobo, instalashonnan kompletamente nobo i e konstrukshon a kuminsá na 2021. Konstrukshon a terminá aña pasá na òktober, unda ku e aña aki nos a logra haya e instalashon bunito ku tin aki atras i asina huntu ku Hitachi, huntu ku Prysmian i nos tim di Almar naturalmente a logra kaba ku tur e trabou e proyekto aki ku ta un proyekto hopi importante pa Aruba. E onderstation aki ta suministra 20% di Aruba ku koriente, pero tambe akinan ta drenta dos kabel di web, djakinan tambe 60 kv ta wòrdu suministra dor na Paardenbaai, Tankileender i Palm Beach. Pues esaki ta un di e adernan mas importante di Aruba pa lokual ta trata koriente. Mi tin ku bisa nos nos team di Almar a hasi un tremendo trabou pa nos por a logra esaki i nos a logra terminá e trabounan un luna promé ku tabata planifiká. En wij hebben mee mogen doen aan het project om de gisinstallatie en wat u daar in de andere schakelruimte zag, de protection en control installatie te bouwen. Het project hebben wij in directe opdracht van Elmar mogen doen met uiteindelijk de staf van Elmar, waarbij cruciaal voor dit project is geweest de hele goede samenwerking. We staan hier nu vandaag en als je kijkt eigenlijk in de tijd waarin dit project gerealiseerd is, is dat heel erg krap. En ik denk dat we een heel groot compliment mogen geven aan de goede samenwerking met Elmar, de expertise die daar is om dit op zo'n korte termijn mogelijk gemaakt te hebben. Tur proyectonan nobo, tur instalacionnan nobo nos ta bay purba di bin cu e ultimo cu tin riba e mercado pa nos digitalisa mas, pa nos por tin un mihor maneho. Nos tin un bon maneho, nos a digitalisa hopi, pero tambe nos falta pa digitalisa mas y mas. Mester tene kuenta ku tipo di edifisionan asina bo no ta konstruí nan kada dies aña, ta kada 35, 40 aña bo ta konstruí tipo di instalashonnan asina. Pues bo tin ku warda kuasi 40 aña pa bin ku e teknologia tambe di ku tin ultimo riba merkado, esaki ta un di nan. I e konfiansa ku e ta duna nos di Elmar i duna pueblo tambe ta hopi mas alto ku instalashonnan mas bieu. Pues esaki ta un ventaha hopi grandi pa pueblo di Aruba. Mi tin ku felisita pueblo di Aruba tambe pa ku e honrosashon aki.